נהפך לגהנום. איך שלום הפך להיות מחלף באיילון. אני נושא את הידיים לאלוהים בשמיים. המציאות שפה הפכה להיות חלום בלהות. עוד זולגות הדמעות וכבר עוברים הלאה. מלחמות בין האנשים שלא רואים הלאה. חושבים שנלחמים בשם אלוהים או אללה. הם רוצים להילחם שילחמו בעצמם. כולה מטר על מטר הפופיק של העולם. שלושת הדתות הכי גדולות באות מכאן, ובמקום שנהפוך אותו גן עדן עלי אדמות, מה הופכים אותו לשדה מלחמות? די, מספיק לראות, בוא נתחיל להאזין, ואת הנוער במסר הנכון להזין. תבין, במילה אחת חבוי הפתרון. סלם, פיס, שלום, וזה נכון. J'entends des mères qui pleurent, habillées en noir. Ça goûte le malheur, ça pue le désespoir. Une question pouvoir, on finit par savoir. Personne ne gagne, celui qui perd te regarde dans le miroir. Alors vois, ces champs de guerre sont recouverts de flammes. Pourquoi nos rues sont inondées de larmes? Salam alaikum à tous nos frères de l'islam. Shalom Arshab, Cholmi Malzem Izman. Stop ce drame et il faut déposer nos pierres. Let's find another plan pour arrêter cette guerre. Cri de colère, 3 religions sur une terre. Promise à un père mais disputée par ses 2 frères. On tue au nom de Dieu, Zahma on y croit. Si le Meshiach voit qu'il se passe, il ne viendra pas. Un autre pas, faire le changement pour voir demain. Enfin, avoir une paix sur cet Adama. Got 8-year-old children throwing piercing rocks. They're scared but not thinking when the screaming stops. Villages are tormented as the soldiers march, and it's hardly never mentioned on the news we watch. Broken promises result in an endless feud. Muslims and Jews, next they'll be fighting for food, and there's no specific reason why we war at all. Started out for religion on the Wailing Wall, then they blamed it on the land. Now they say it's revenge, and for every grain of sand, yo, we pay with our flesh. Anytime you got a conflict that finishes in blood, there's no way that you can stop it or bring it to how it was. Now hate drives the people to a senseless rage. We were all created equal to following God's ways. Let the past teach us all to exist in peace, to hold hands and stand tall in the Middle East, please. Those who wish to follow me, My ghetto gospel, I welcome with my hands. And the red sun sings at last into the hills of gold. And peace to this young warrior without the sound of guns. If I could recollect before my hood days, I sit and reminisce, thinking of bliss of the good days. I stop and stare at the younger, my heart goes to them. They tested with stress that they under, and nowadays things change. Everyone's ashamed of the youth, cause the truth look strange. And for me it's reverse, we left them a world that's cursed, and it hurts. Cause any day they'll push the button, and all good men like Malcolm X and Bobby Hutton die for nothing. Don't it make you get teary, the world looks dreary. When you have your eyes see it clearly, there's no need for you to fear me. If you take your time to hear me, maybe you can learn to
And when it's said and done, I bet this brother be a better one. If I upset you, don't stress, never forget that God isn't finished with me yet. I feel his hand on my brain when I write rhymes. I go blind and let the Lord do his thing. But am I less holy? Cause I choose to pump a blunt and drink a beer with my homies. Before we find world peace, we gotta find peace in the war in the streets, my ghetto gospel.